اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Вай тахана 26-гӀа дарс ю, цул тӀаьхьа الحديث 19, 26-гӀа долу хьадис, عن أبي عباس عبد الله بن عباس رضي الله عنهما. Ибн Ӏаббасе дора хьадис, Дела реза хуьлда цаьршинна шинна а, цунна а, цуьнан дена а. قال ابن عباس боху: كنت, ша вара, خلف النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамарна, Ӏалайхи салату вассалам, тӀехьа хиъна вара ша боху. فقال, пайхамара элира, Ӏалайхи салату вассалам: يا غلام, хӀай кӀант, إني أعلمك كلمات, ас хьуна цхьа дешнаш Ӏамор ду хьуна. احفظ الله, АллахӀ ларве ахь. И бохург ду, АллахӀ Дала тоьхна долу дозанаш ларде ахь. АллахӀ Дала хьарам динчух ларло хьо. АллахӀ Дала дина долу амру муьтӀахь хила бохург ду иза. احفظ الله, АллахӀ ларве ахьа, يحفظك, цо хьо ларвийр ву хьуна. احفظ الله, иштта АллахӀ ларве ахьа, تجده تجاهك, и АллахӀ хьайца карор ву хьуна. И АллахӀ хьайца карор ву хьуна. إذا سألت, ахь цхьаъ доьхучу хан чохь, فاسأل الله, АллахӀе дехалахь. وإذا استعنت, ахь цхьаьнгара гӀо лохучу хан чохь, فاستعن بالله, АллахӀера гӀо лахалахь. واعلم, хьуна хаийла, хӀай кӀант, أن الأمة, дерриге а уммат, لو اجتمعت, дерриге а уммат гулделча, АллахӀ Дала кхоьллина долуш долу дерриге а уммат гулделча, على أن ينفعوك بشيء, цхьана хӀуманца хьуна пайда бан уьш гулбелча, لم ينفعوك, цаьрга хьуна пайда балур ма бацара, إلا بشيء قد كتبه الله لك, АллахӀ Дала хьуна яздинчул а совнах а даьккхина, цаьрга хьуна пайда балур ма бац бохург ду иза. وإن اجتمعوا, и уммат юха а гулделча, على أن يضروك بشيء, цхьана хӀуманца хьуна зен дан уьш гулбелча, لم يضروك, оцу умматега хьуна зен далур ма дацара, إلا بشيء قد كتبه الله عليك, АллахӀ Дала хьуна яздинчул а совнах а даьккхина, цаьрга хьуна зен далур ма дац бохург ду иза. رفعت الأقلام, къоламаш хьалаайина ду, وجفت الصحف, тептарш дакъаделла. И бохург ду, тӀаккха АллахӀ Дала яздина йолуш йолу кхел ю, иза хила яьлла бохург ду иза. И АллахӀ Дала кхел тӀеяздина долуш долу тептарш ду, уьш ду кхузахь дуьйцуш. رواه الترمذي, хӀара хьадис Тирмизис дийцина, وقال, Тирмизис аьлла: حسن صحيح. ХӀокху хьадисана хьасан, сахьихь ши дарж ду аьлла цо. وفي رواية غير الترمذي, Тирмизи воцуш кхечун риваятехь ду: احفظ الله, АллахӀ ларве ахьа, تجده, и АллахӀ хьуна карор ву-кх, أمامك, хьайна хьалха. أي معك бохург ду иза, АллахӀ хьайца карор ву хьуна. تعرف, и АллахӀ везар гучудаккха ахь. تعرف, тӀаккха иштта ала мегар ду, хьо гергаво ала мегар ду. Хьо гергаво, إلى الله, АллахӀана, في الرخاء, хьо паргӀатонехь волуш. Хьайгахь цхьа а гӀайгӀа я бала а боцчу хенахь, хьо паргӀат волуш хенахь, АллахӀ везар гучудаккха ахь, АллахӀан Ӏибадат де ахь бохург ду иза. АллахӀан муьтӀахь хила хьо, يعرفك, оцу АллахӀана хьо вевзар ву-кх, في الشدة, хьо халонехь волуш хенахь. واعلم, хьуна хаийла, хӀай кӀант, أن ما أخطأك, тӀаккха хьуна тӀехдаьлла долуш долу муьлхха а хӀума дуй, لم يكن ليصيبك, и хьуна хила яздина ца хилла хьуна. وما أصابك, амма хьоьга кхаьчна долу хӀума, لم يكن ليخطئك, и хьуна тӀехдала яздина а ца хилла хьуна боху. واعلم, хьуна хаийла, хӀай кӀант, иштта, أن النصر مع الصبر, АллахӀера гӀо дуй, иза собарца хуьлуш ду хьуна. وأن الفرج, амма паргӀато, مع الكرب, гӀайгӀанца хуьлуш ю хьуна. وأن مع العسر يسرا, баккъалла а хӀора халонна тӀехь атто ю хьуна. Иштта мехала долу хьехарш дина Делан Элчано, Ӏалайхи салату вассалам, Ибн Ӏаббасе. Цул тӀаьхьа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кху хьадисехь: «Ихьфазиллахь», элира-кх, АллахӀа ларве ахь. Кхузахь вай кхечу маьӀна дац. Кхузахь лууш дерг хӀун ду? АллахӀа цхьаммо ларво оьшуш вац. Муххале а АллахӀ Дала лардеш ду ша мел кхоьллина долуш долу халкъ. Амма кхузахь лууш дерг хӀун ду аьлча, вай ма-аллара, АллахӀ ахь ларве, цо тоьхна долу дозанаш лардарца, АллахӀ Дала хьарам динчух хьо ларваларца, АллахӀана муьтӀахь хиларца, иштта АллахӀана Ӏибадат дарца ахь АллахӀ ларве. Ахь иштта АллахӀ ларвича хӀун хуьлуш ду? «Яхьфазка», оцу АллахӀ Дала хьо ларвеш ву-кх, хӀара бекхам бу АллахӀ Дала хьуна беш. Ахь АллахӀ ларво цуьнан дозанаш лардарца. Бекхам хӀун бу? АллахӀ Дала хьо ларво-кх массо а зийнах, зуламах. И ду кхузахь лууш дерг. Цул тӀаьхьа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира-кх лахахь: «ХӀара дерриге а уммат АллахӀ Дала мел кхоьллина долуш хӀума гулделча, хьуна цхьана хӀуманна тӀехь пайда бу уьш гулбелча, я хьуна цхьана хӀуманна тӀехь уьш зе ду гулбелча, тӀаккха цаьрга хьуна пайда а болур ма бацара, я хьуна зе а далур ма дацара, АллахӀ Дала яздинчул совнах а даьккхина», боху. И бохург ду, тӀаккха вайн кхузахь хьакхийча хӀун ду, АллахӀ Дала ша Лавхьул-Махьфуз чохь яздина йолуш йолу кхел хуьйцуш вац бохург ду иза. АллахӀ Дала яздинчул совнах а даьккхина, цхьанне дега хьуна пайда а болур бац, уьш мел чӀогӀа гӀертарх, я хьуна зе а далур дац. ТӀаккха хьадиса чаккхенахь: «РуфиӀатил акъламу ва джаффатис сухьуф», элира-кх, и бохург ду. ТӀаккха и кхел ма дӀаяздеш долу къоламаш хьалаайина девлла, и тептарш дакъаделла боху. Ай, кхел шайна тӀеяздеш долу тептарш дуй, уьш шекъа дакъаделла бохург ду иза. Шекъа дакъаделла, тептарш дакъаделла, къоламаш хьалаайина. АллахӀа кхел шен хуьйцур йолуш вац бохург ду иза. ТӀаккха кху тӀехь вай дарс дерзадо, валхьамдулиллахӀи роббил Ӏаламин.